Lai thangnai Salo Sakni Hamjakma Bwrwibai Malaina Thangwi Rakesh Debbarma Samendra Debbarma tei Santush Debbarma Bu Hinwi silchamani yagulo o khoroktham by Bwjaknai Thaniel Debbarma GBP Sakni nogo Langma Chotutwi wngwi Tongmani Baksaba o salono Thaniel Debbarma no Langma jakha Hinwi wansukbaimani Fiaba o Salo Thaniel ni Langma choliya Tini Salo o no yakari kelangna Nangkha Thaniel Debbarma. Thaniel Debbarma mungsa chaya khlaima kri tutino Langma chonani nangma bai bini nok nukhungni bororok tei kami amchaini nukurok bo belai kheno kha khamlaijak. Song sini busala Thaniel bini theiman bagai songor ma phayo dol dol. Song bomti kahi nangge bujaka songam saine ya bini o de bini logi thangnai no tu phaye or jaga punis loge phunugoi songoro dol thumba jaga bo phunuk pakai to or nane hayo aga tu sira sa do khoroktham khamani botam ke sopai do bini buri tong mala khe bini buri nyam karir de bini buri nyam makari nai aku karinya bang job sunai ta bo ye bor ta se ba bele to ka se bini buri tong ke buri botol salap salap botol ka buri nyam bini nyam karir de ang pumang sunai aku buri nyam mana aku buri nyam sunai buri tong ka buri sabo ye buri sabo ang ta bo khusma khanya ta bo bini bisi to